هاي X-ray مبين عندك ولا عم تغبش؟ ماشي. هلا في عندك بدك تحدد اول شيء ال anterior part وال posterior part. عندك ال nasal cavity anterior part وال cerebellum posterior part. هلا اول جزء بتشوفه عندك هون هاي one cerebral hemisphere medial view، بتشوف ال corpus callosum. ال corpus callosum بتكون من rostrum و genu و body or trunk و splenium. تحتيه بشوف منطقة هاي فراغ، مفروض هاي مكان هاي تجويف ال lateral ventricle، بس مفروض ال lateral ventricle مغطى بال septum lucidum، مو مبين عنا. هاي مفروض يعني تأشر لك عليها هاي lateral ventricle. تحتيها في نهايتها في عنا ال fornix، هي مبينة. تحتيها في thalamus، وبين كل thalamus و thalamus في عنا third ventricle. يعني انت بتأشر عليك هون تحكي thalamus، اما between يعني شو موجود بين ال two structures اللي مأشر عليها هون في عنا third ventricle. ننزل لتحت شوي في عنا ال midbrain، ال anterior part من ال midbrain بنسميه crus. وهون في عنا ال cerebral aqueduct. ننزل لتحت شوي في عنا ال pons، ال anterior part من ال pons بنسميها basis pontis. وبعدين في عنا هاي ال fourth ventricle، هاي ال medulla تحت وهي ال fourth ventricle. ماشي. في عنا هون ال cerebellum وهي جزء بنسميها ال vermis. بنطلع لفوق شوي، هي كمان مرة عندنا ال corpus callosum. فوق ال corpus callosum في عندنا cingulate gyrus، ال cingulate gyrus فوقيه cingulate sulcus، ال cingulate sulcus بينتهي ب marginal، وقدام ال marginal في عندنا paracentral lobule. بنرجع لورا بنشوف ال cuneus، ال cuneus وال lingu يعني occipital lobe. بدك تدور على ال parieto occipital sulcus، هي parieto occipital sulcus، هيو parieto occipital sulcus، calcarine sulcus. بين ال parieto occipital وال calcarine cuneus، تحت ال calcarine lingular. يعطيك العافيه.